Hello, joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno haino haino no lamsogo ani YouTube channel o. This is your SBD, back again with a fresh new episode. Tini hingka hingke Saturday, date hingka hingke no nugui mano 28, 26 August 2023. Tabuk chwng mane ang tabuk girja thangnai tongo, tangwi hingke chini youth ni wngwi kaisa jaga o tini kam khlaijak wngnai. Haino hai like last Saturday ni hai, norok ah jaga o vlog, abo vlog bo nugui mankha na. So norok bai direct ar thangwi malaiyano, tai tam tam kam tong bebakno detail khe nokno phunuknai. So keep watching the vlog till the end and please, kwtal phai tongkha like, comment, share, subscribe khaina bagwi ta pokdi and joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno, please je nainairok kaisa kaisa comment khai thani, tangwi hingka khe engagement barina nangwi tongkha. Comment bangkha hingke tei kisa video rok engagement barinai. Subscriber berai no kom wngwi tongkha, hingke tei kaisa special giveaway 2K wngkha hingke complete wngkha hingke. So abono no muitu khai tongdi, 2K complete jephuru wngo aphuru no special giveaway khaijaknai. So keep watching the vlog till the end. I'll meet you all after this intro. Holy lady, me like that side, na boli nai basa. Tabuk girja o finally phai sokpaikha. Sokpaimani yagulo nugui mankha joto mothani borok rok sokpaibaijak. Oro chini sir principal bo tongo. Yango ani dadu bo tongo. Dadu bai, kisa hello hi rok hinwi di. Bo hwnkhe gan kwtal swrwngwi tongo rwchapnani. Hwnkhe yango hoklai tongo. Omo pura yang boundary hokbaiwi, chwng oro buphang rok kailainai. So nokno tere tere phunugwi tongnai, nai tongdi vlog no. So hwnkhe tabuk chwng buphang naharnani bagwi thanglai tongo. Ukologo kaka Rajen phai tongo, so moto vlog enjoy khainai tabuk. Hi, Choku. Oh, Choku. Choku. Ha? Hai puru puru soton kata dine ke. Tabuk o jaga chwng phaikha dadu songni bari o segon buphang twlang thanani. Hai phano phui rohornai khe kaka bai dadu no. Ang khe phuina rwngya phuya. O sokong khe buini bising bising. Yang nana joto family oro iko. So nai tongdi vlog direct paya koi phunukan nong. Tabuk iko bwsa nabaikha bebakno. Tabuk haino hai obono twlangwi girja o thanglai sinai ta. Kaka bai kwnwi. Hwnkhe odek no hok bai khai ko nugui mano o jaga o. Tabuk yang chwng buphang kailai tongo, yang o simna o kailaijak mane je boundary o. Omo je buphang kolok kolok khe kaijak nukmani bebak kaibaijak. Yang rogo kailai tongo, kainai rok hwnkhe ko jethi bai nana, nana hwnkha hwnkhe buphang ta tanwi ko chinno rwna bagwi rwo. Chwng Abraham bai kwnwi hwnkha hwnkhe hakor khoro buphang kaio. Tabuk chwng ayang naro thanglainai, ayang naro kai phiyoknai ta. Hwnkhe tabuk iko o jaga buphang kwchwng khe kaijakmo hwnkha hwnkhe ang kai rwmani ta. Ani chinno hisab hintri. Phai iko yang nana kainai. Bo bini bumung bai hintri kai tikho bo kaisa. Tabuk haino hai chwng thansa nungjaknai mankha, omo hwnkhe sponsor bai chini youth secretary, omo hwnkhe last ni borok rok je tabuk tongnai rok oro kam khailaiwi. Tai joto mothani borok hwnkhe thangwi paibaikha, hwnkhe thangwi paimani yagulo phano chwng tongnai khuba kisa tei kisa fresh up wngdi hinwi Real ni kaisa fruit juice rw phaikha, iko no nugwi mano. Oro jotono tak, o chwng tabuk lepti hakor khuri tonglaio ta. Yang chini assistant secretary, yang chini youth ni secretary. Hwnkhe chwng tabuk samung khlaite khlaite sarikni sal wngwi phaikha. Sarikni tabuk time wngwi tongo 4:30. Tabuk chwng borok kwrwikha. Piya khoroksa tongkho, hwnkhe yango jetha bai kaka tongo, hwnkhe yang ka Abraham, hwnkhe ang, chwng char jona tongsio, chwng pas jona tongsio, hwnkhe tabuk iko chwng nogo thanani wngwi phaikha somoi, tabuk jotono jani ja nogo thanglaisinai, haino hai chwng tei koyek saptani pore haino hai chwng tei waisa o samungno romlai phinai, so tini ni bagwi o jora no wngkha kha khlai norok jotono vlog naithokjak khna, direct norok bai ang nogo thangwi manlaiano. Sorry, nakardi, nongno kisa buphang kaimani phunuk rwnai. Buphang kaijak hwnkhe iko o jaga o. Omo pura line khe phai chwng iko tola jora kai phaikha ekdum. Hwnkhe ayang boundary jora twi chwng kaibaijak. Hwnkhe yang bo pura boundary kaibaikha chwng guriwi jotono. Hwnkhe oro tabuk chini iko toilet khurwi tongo. Kisa bag no la nini. Hwnkhe iko kaka song, kaka bai jethano toilet khurnai. Hwnkhe ayang pura boundary guriwi chwng buphang kaikha. Abo hwnkhe chini segun buphang. O segun buphang bwsa rwnai hwnkha hwnkhe chini oroni dikon kwcham, Dadu Madhusudan, hwnkhe bini nokni, bini nukhungni wngwi chwng segun bwsa mankha, hwnkhe chwng youth ni wngwi kaisa o jaga samung organize khainai chwng o jora tei samung pailaikha. Omo bebak chini je girjani boundary jotono chwng hokbaikha, no nugwi mankha na kwchwngwi no tongkha ekdum. Hwnkhe girja nok bo yang kwchwng kuphur naithok ba yang boundary sap sutra khe naithogwi le tongkha. So direct malai norok bai nogo thangwi. Yang chini youth ni secretary khe iko rocket swnam tongo, rocket. Chethong buphangni rocket. Omo chwng buphang kainani phuru use khaina bagwi kisa kwpla khe use komo khlai tongo ta. Hwnkhe nogo thana hwmang hwmang no, nogo thanani ongkholai malaiya kho. Tai hwnkhe samung paisukya kho. Khlailai ma tongo omo tabuk. Omo complete wngmani yagulo se nogo ma thangsinai. Tin sapung mai mui chajakya. Tis thwngya khe. Omo khe phungo thonwi se phaidi khe bo thas khe. Omo mai se hwnkhe nok nong khaiya jat bwle. Bokor pangnai simi tong tingkha. Khurila than kisa. Tam nang ya khuriya ba. Nala bo kiring khe bo kiring thonwi tongkha bo. Kamle khaima kwrwi. So, sanja kaham jotono no, tabuk hwnkhe horni 7 tangwi tongkha. Youth service ya, actually, surima panda tongmani, thangwi manliya, tangwi hwnkhe sapung sapung samung khaimani yagulo belaino lengkha, tabuk kwkhwino thangwi tongo, bono kiya chamung rijaknai tongo, hani bagwi. So, vlog no nai tongdi, norai malaiano. Tabuk o jaga chikonti pori tongo. Seler man naila pornani, thutu tei rok pori bo. Tem te. Chikonti.